jah, laul võiks olla vaheldusrikas, vahepeal kiire ja vahepeal aeglane, nagu Queen'i Bohemian Rhapsody. Minu lemmik laulupeol oli Pärt Tuusbergi Igaviku tuules. Siis selles oli rahvaluulet ja tavalist luulet. Siis mulle väga meeldis ja see oli mõnes kohas ka kiiret ja palju aeglast ei osa muusikat. Ja mulle meeldib ka väga laul, mida ma poiste koolis laul on ja nii on Sääl igatsedes hilju. Seal on soprani jaoks mõnusalt madal ja seal läheb ka mõnikord kiireks ja mõnikord aegluseks. Laul peaks eelkõige olema huvitav lauljale, et ta tahaks seda õppida, sest muidu ei tule mitte midagi välja. Ja siis ei ole ka kuulajale ilmselgelt huvitav, aga võiks olla ka kuulajale huvitav, sest ma ei taha laulda tühjale väljakule.